بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ГӀазватул Хандакъ лаьцна дуьйцуш дара вай, бусулба нахе кхаьчча бала а, цу мостагӀаша бина болу го а чӀогӀа чӀагӀбелира иза, инзаре чӀогӀа чӀагӀбелира. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуяйнат ибн Хьисн бохуш волу Фазари тайпанах, иштта Хьарис ибн Ӏавф бохуш волчуьнга, и ГӀатафан олуш долчу тайпана хьалхаваьлла ши баьчча вара и шиъ. И шиъ волчу Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, геланча вахийтира. ХӀунда? ХӀунда аьлча и ши тайпа а хьадиъна дара цу керста нахаца цхьаьна, тӀаккха керста уьш шаьш а бара, эцу керста нахаца цхьаьнакхетта хьабаьхкина бара уьш. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца барт бира. Шу нагахь санна дӀагӀохь, царах дӀа а къаьстина, ша Мединатах довлуш долу стоьмашаха кхоалгӀа дакъа шуна лур ду шуна аьлла. ТӀаккха нагахь санна и цара къобал дина и хӀума хилахь, иштта и барт бан дагахь хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и хӀума дагадеъча, СаӀд ибн МуӀази, СаӀд ибн Ӏубади, и ши сахьаби волчу вахийтира геланча. ТӀаккха цаьршинга хьахийра Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дагадеана хӀума. Цаьршинца дагавелира и. Ткъа цаьршимма элира: «يا رسول الله، أمرا تحبه فنصنعه، أم شيئا أمرك الله به لا بد من العمل به، أم شيئا تصنعه لنا». ХӀай Делан Элча, иза хьуна дезаш хӀума дуй иза оха дан? Я Дала хьоьга омра дина хӀума ду иза, и ца дича ца долуш? Я тхойна диканна деш ду ахь и хӀума? Муьлха ду оцарах дерг? فقال عليه الصلاة والسلام, Пайхамара элира: «بل شيء أصنعه لكم». Шу дуьхьа деш хӀума ду ша иза. «والله ما أصنع ذلك إلا لأنني رأيت العرب رمتكم عن قوس واحدة». Ша и хӀунда деш ду? ХӀунда аьлча боллу Ӏарбой шуна дӀа а хӀоьттина цхьаъ секха Ӏад кхоьссича санна, дуьхьал бевлла уьш бохург хӀун ду? Цхьана секха Ӏадера кхоьссина долу пха санна, оццул цхьанхьа гулбелла уьш. Ша берриш вовшах а кхетта, ша берриш шуна дуьхьал бевлла боху маьӀна ду иза. «وكالبوكم من كل جانب», массо а агӀор шуна хьан тӀебаьхкина уьш. «فأردت أن أكسر عنكم من شوكتهم إلى أمر ما». Цундела церан нуьцкъах цхьадолу хӀума дӀакагдан гӀертара ша, цхьана хене кхаччалц. Ткъа СаӀдо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, قد كنا نحن وهؤلاء القوم على الشرك بالله وعبادة الأوثان». ХӀорш а цӀуйшна Ӏибадат деш ширк тӀехь дара тхо. «لا نعبد الله, Далла Ӏибадат ца дора оха, ولا نعرفه, тхойна ца вевзара Дела, وهم لا يطمعون أن يأكلوا منها ثمرة إلا قرا أو بيعا». Тхо оцу хьолехь а долуш, тхо мушрик нах а долчу хенахь, и нах, и ГӀатафан тайпа, царна дага а ца деанера, Мединатера стоьмах цхьа стом шаьш баьккхина буур бара аьлла, шайн хьошалла диний бай, я оха доьхкиний бай. «أفحين أكرمنا الله بالإسلام وهدانا له وأعزنا بك وبه نعطيهم أموالنا؟» ТӀаккха Дала тхан лерам бича бусулба дине тхо дахкадарца, Дала тхо нисдинчул тӀаьхьа, цу бусулба дине, хьоьца АллахӀ Дала иштта бусулба динца тхо сийлахь дича, оха тхайн даьхни лур дара царна кхин? «والله ما لنا بهذا من حاجة». ВаллахӀи, эцу хӀуманга цхьа а хьашт ма дац тхуна. «والله لا نعطيهم إلا السيف حتى يحكم الله بيننا وبينهم». СубхьаналлахӀ, и ду и къамел. ВаллахӀи, оха царна стом ма бо, оха царна шаьлта доцург цхьа хӀума лур ма яц. АллахӀ тхойна а царна юккъехь хьукам даллалц. И дешнаш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хезчи, СаӀдера пайхамара элира: «فأنت وذاك». ТӀаккха ахь бохург ду-кх аьлла. Дийцарехь билгал долу вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, барт бан гӀерташ хилла хилар ансаршийн дуьхьа. ТӀаккха барт а бина, царна ахча делла, царна стом белла хьалайолуш йолчу стоьмах дакъа лур ду шуна аьлла, иштта уьш дӀабахийта гӀерташ хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо гойту вайна мегаш хилар керста нахана цхьана ханна барт бан мегаш хилар, бусулба нахана пайдехь и далахь. Иштта гойту вайна, иза бусулба нахана гӀолехь дерг цаьрца и ца бар аьлла далахь, и Ӏадбита мегаш хилар и барт. Цундела СаӀдо шаьш царна шаьлта доцург кхин цхьа хӀума лур ма яц аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, СаӀдо бохуш дерг Ӏаддитира. ТӀаккха пайхамар иштта хӀокху дийцарехь билгалдолу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца дагаволуш хилла иза. Кхузахь пайхамар дага ца ваьлла Ӏумарций я Абу Бакарций я, и шиъ оццул герга волушехь, хӀунда аьлча Ӏумар я Абу Бакр а Аус, Хазраж олучу шина тайпана эла вац и шиъ. Хазраж а, Аус олуш долу ши тайпа Мединатехь долу ши тайпа ду уьш. ХӀорш тӀелаьцна ши тайпа ду иза. Эцу шина тайпана эла и СаӀд ибн МуӀази, СаӀд ибн Ӏубади ву. Цундела цаьршинца дагаваьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела стага ша цхьана нехан махкахь хилча, цхьана нехан шахьарехь хилча, эцу нехан хьалхаваьлла волчу стагаца цаьрца дагавер ву иза. Царах волу адам хӀоттор ду цо царна тӀе. ХӀунда аьлча шайх долчу адаме адамо алсам ладугӀун дела. Ткъа мушрик наха массо а агӀора хьийзара уьш, цхьа а меттиг карор яцара техьа бохуша чубовла. Меттиг цхьа готта меттиг кара а йина, цига дӀа чу хьовдира уьш. Ткъа чӀогӀа латта дара цигахь, эццахь дӀа чу хьовдира уьш, шайн говрашца цигахь чекхбовлур бара шаьш аьлла. Царна юкъахь Абу ЖахӀли кӀант Ӏикрима вара, тӀаккха Дирар ибн аль-Хаттаб вара, Хубайрат ибн Аби Вахб вара. Уьш шайх хьан чу хьовдира уьш, делахь и меттиг а гина Ӏали царна дуьхьал велира. Царна дуьхьал ваьлла цо, меттиг дӀакъевлира царна, сехьа ца бовлийтира цо уьш. Амма дийцина долу дийцар, гӀарадаьлла дийцар ду иза, Баззарс дийцина. Хьакимс дийцина. И хӀун дийцар ду, цхьа стаг чӀогӀа летташ стаг вара иза Ӏарбошна юкъахь, тӀаккха Ӏамр ибн Вудд бохуш волу. 90 шо кхаьчна вара иза цу хенахь. Цо элира массаьрга, хьан юкъа волий аьлча, цхьа а юкъа ца велира, царна дуьхьал Ӏали кхуза ша валийта аьлла пайхамаре пурба а даьккхина, и дехьа велира, Ӏалис дехьа а ваьккхина, тӀаккха цуьнга эцу стага элира Ӏалига, хьо мила ву аьлча, цо элира ша Ӏали ву аьлча, тӀаккха хьан деца дика юкъаметтиг йолуш вара ша, шена хьо вен ца лаьара аьлча, Ӏалис шена хьо-м лаьа вен бохуша. И дийцар гӀийла ду иза, шен цепочкехь гӀийлалла йолуш ду иза. Дерг хӀун ду? Иза, хӀинца вай вийцина волу и стаг а, и мушрик стаг а, кхин Ӏикримат, Абу ЖахӀли кӀант, уьш хьан чу хьовдича, Ӏели совцийна уьш, шеца цхьаьна йолу тобанца сехьа ца бовлийташ. И ду цига деннарг. Важа къиссат Ӏелимнаха сахьихь яц олу. Сехьа бовла гӀертачарах, вийначарах цхьаъ вара Навфал ибн Ӏабдуллах бин МугӀира бохуш волу. Иза эцу ора чу оьжа велира иза. Цхьаболчара Зубайр ибн ал-Ӏаввамса шаьлта тоьхна вийна иза, ах веккха иза аьлла а дуьйцу. Цо тоьхна вийна иза аьлла. Наха и дакъа хьадоьхуша пайхамарна тӀе нах бахкийтира, цунна дакъа хьалохьара аша аьлла. Оха хьуна 10 000 дирхӀам лур дара, я 12 000 дирхӀам лур дара аьлла. Пайхамар элира: «لا حاجة لنا في جسده ولا بثمنه». Тхан хьашт дац я цуьнан дегӀе а, я цунах луш болу мехе а. Пайхамар элира: «ادفعوا إليهم جيفتهم», дӀало царна хӀара дакъа царна. «فإنه خبيث الجيفة». Баккъала иза хьожа йогӀуша боьха дакъа ду-кх иза. «خبيث الدية», цунах луш йолу выкуп эр ду-кх вай стаг вийча лучул. Иза а ю-кх боьха. «ولا نأكل ثمن الموتى». Беллачу нехан мах буур бац вай. Аьлла, и дакъа дӀаделира цо. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъех мах боккхуша, дакъеш дуьхкуш лелла вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оша и стрелаш детташа, хуьлура церан и хуьлуш болу тӀом, эс тӀехь лаьтташ бара-кх церан иза. ДӀатухуш, схьатухуш, шайн ка даьлла даьлча, вовшаха дӀай-схьатухуш, тӀаккха геннара дӀабоьдуш тӀом бара-кх церан иза, вовшах стрелаш тухуш. Тахана, масалан, долуш долу хьоле даьккхичи, геннара ваххийшина болу снайперш муха хир бара, жимма а стаг дехьа волуш, цхьа передвижение хуьлуш, шаьхьа дӀа тӀейохуьйтуш. Иштта дехьа-сехьа, иштта шайн лаьтташ хилла-кх уьш. Прямой контакт йоцуша тӀеманна, делахь геннара вовшаха тухуша хӀума лелош хилла цара. ТӀаккха цхьаболчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчу сахьабаша пайхамаре пурба а доккхий, шайн цӀа баха. Юха цига цӀа а гӀой хьабогӀуш хилла уьш. Мунепикъ нах санна дӀа а боьлхий, дӀабовш ца хилла уьш. ТӀаккха царах иштта цхьаъ ансарша, цхьа жима къонах цӀа вахара, иза цӀа вахча, имам Муслимс дийцина хьадис. ТӀаккха и цӀа вахара, керла зуда ялийна а вара иза. Дукха йоцуш зуда ялийна вара иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба а делла цӀа вахана вара иза, хьайн герз хьаэций цӀа гӀо, Бану Къурайзаха цара цхьа тешнабехк бан кхоьру ша аьлла. ЦӀа вахча цунна шен хӀусамнана неӀ арахь яьлла гира-кх цунна. Иза неӀ бертахь гира-кх цунна иза, неӀ сагӀа долчохь лаьтташ. Эццехь цунна хьаэца и цамза тоха тӀаьхьадира иза. То есть ревность меттахь аьлла, копьё хьаэца. ТӀаккха эцу зудчо элира: «Хьайгахь йиц саций хьайн, цамза ма тоха шена и копьё. Чу а вале ша хӀунда араяьлла хьажа цкъа», аьлла. Чуваьлча йоккха хьарча хьарчийна текхарг гира цунна меттехь. Йоккха текхарг гича, ара муха ер яц и зуда? Жиманиг гича ер ю иза. ТӀаккха цо ваха а вахана, тоьхна йира иза, и текхарг. И текхарг йинчул тӀаьхьа иша етта элира иза, дукха хан ялале и кӀант а велира. Дукха хан ца йолуш, цу юккъехь велира и кӀант. Цундела хьадис дуьйцучо боху, шена ца хаьа цаьршиннах сихох делларг муьлха дара, я и текхарг яра, я и кӀант вара. Ткъа пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а даьхкина, элира оха: «ХӀай Делан элча, доӀа дехьа иза Деле денвар доьхуш», — аьлла. Пайхамара элира: «استغفروا لصاحبكم». Гечдар деха Деле цунна. «إن بالمدينة جنا قد أسلموا». Мединатехь жинаш ду шуна бусалба дин тӀеэцна. «فإذا رأيتم منهم شيئا فآذنوه ثلاثة أيام». Нагахь санна шайна иштта и текхарг гахь, цуьнга пурба деха арадала алий, кхаа дийнахь чохь. То есть цигахь тайп-тайпана деана: «أحرجك بالله أن تخرج من منزلي», масалан, иштта. ТӀаккха Делаца доьху ас хьоьга сан хӀусамера арадала. ТӀаккха цхьайолчу метте хьо бусалба далахь олий, иштта олуш. ТӀаккха и бакъалла жин далахь, и текхарг йоцуш бакъалла жин далахь, иза бусалба жин и далахь, арадер ду иза цига чуьра. «فإن بدا لكم بعد ذلك», кхо де даьллачул тӀаьхьа шуна и гахь, «فاقتلوه», тӀаккха де иза боху. «فإنما هو شيطان», иза баккъалла шайтӀа ду шуна аьлла. ТӀаккха цо гойту вайна, жинаш иза текхар, то есть жинаш иза текхаргах тарлуш хилар, текхарган суьртахь схьаоьцуш хилар. Ткъа эцу суьртехь и долчу хенахь ахь и тоьхча, баккъалла и текхарг елча делларг жин ду. И текхарган суьртехь леш дерг жин ду иза. Цундела хьуна цара чӀир эца мега. Ахь дина долчу хӀуманна дуьхьал цара чӀир эца мега хьуна. Ахь шайниг цхьа вийча, цара дуьхьал вен мега хьо. Хийла хуьлу жин чудолий. Ахь жине хаьтташ, масалан, дуьйцуш цхьадолчу жинаш хьехадо, шаьш жима волуш, масалан, тӀе ког баьккхира кхо, я шен цхьа хьенан динарг вийра кхо, цундела чудаьлла ша бохуш. Иштта дийцарш нисло. Иштта СаӀд ибн МуӀаз, и хьалхаваьлла волуш волу, эцеран эланна кхийтира, стрела дӀай-схьай тухуш цхьана дийнахь цунна а кхийтира иза. Хьатоьхна болу стрела цунна куьйга пхьарс хьадош, цу тӀе кхийтира цунна иза. Цунах чов хилира, цунна Деле доӀа деш хилла цо: «Я АллахӀ, Бану Къурайза, царах чӀир эццалца шен дахар лолахь», бохуш. Царах шен бӀаьрг самукъадойр долуш долу хӀума галлалц ша дӀа ма ваккхалахь бохуш хилла цо, Делера са ма ийсалахь шен олуш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна иза чов дӀа а йихкина иза, ягайна тӀе хӀума Ӏоьттина цӀий саца а саца, баккъалла кхалха а ца кхелхина иза, Бану Къурайза царна хьукм даллалц, иншааллахӀ, схьадогӀур ду вайна цо царна дина долуш долу хьукм. Эцу гӀазотехь, Хандакъ гӀазотехь. Иза чӀогӀа, вай ма-аллара, тохара чӀогӀа хала гӀазот хилла иза, хӀунда аьлча цхьа чучча вахар доцуш геннара хьа лаьтташ дехьа-сехьа а бевлла, тӀаккха тӀекхочийла йоцуш керста нах бу, тӀекхаьчча инзаре дукха а бу уьш. Иштта муьлххачу сохьтехь сехьа бовла йиш а ю уьш, цундела уьш ларбеш сехьа ца бовла йиш лаьтташ бусалба наххий а, сехьа бовла гӀерташ лаьтташ керста наххий а, гонан юккъахь лаьтташ болу бусалба нах иштта халонгахь хилла-кх уьш. Цундела эцу юкъахь цхьацца хенахь пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, малхбуза ламаз хьеделла хилла цунна. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر». Юкъара ламазах дӀахьовзийра цара вай, малхбуза ламазе. «ملأ الله أجوافهم وقبورهم نارا». АллахӀ Дала церан кийрош а, церан кешнаш а цӀарах дузийла иза аьлла. Цара и ламаз шега хьедайтарна чӀогӀа оьгӀазвахна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна. Иштта хьелуш хилла бусалбанех хьелуш долу ламаз а, гӀазотехь уьш лаьтташ болуш, гӀароллехь уьш лаьтташ болуш, керста шайн чу ца ваийта, шайн дин лардеш, шайн доьзал ларбеш, иштта хьелуш хилла церан ламаз. Тахана муха иза хьелуш ду нехан ламазаш? Телефон чохь латтарца хьелуш ду. Телефон чуьра ара ца валарца, кинош хьезарца, телевизор хьалхара хьал ца гӀаттарца, компьютер хьалхара хьал ца гӀаттарца, иштта хьелуш ду ламаз. Цундела хаалой вайна юккъахь йоккха башхалла, дера хаало, дера йоккха башхалла. Цундела уьш сийлаллехь хилла, вай мичахь ду? Вай сийсазаллехь ду. Вай хьалхийццалца, вай я цхьана агӀора сийлалле кхочур дац. Сахьабаш баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашна го беш, царна иштта тӀехула волавелла лелаша, то есть церан гондахь царна лелаш, царна хьожуш дерг, оьшуш дерг, Хьош пайхамар элира шайга цхьана дийнахь: «ما على الأرض عصابة يذكرون الله عز وجل غيركم», аьлла. ХӀо лаьтта букъ тӀехь шу боцуш цхьа а тоба ма яц АллахӀ хьахош, Аллаху акбар. ХӀо лаьтта букъ тӀехь шу боцуш АллахӀ ца хьоьжуш, АллахӀ хьехош цхьа а ма вац аьлла. СубхьаналлахӀ, иштта хало хиллера сахьабашкахь ерг. Ойла е, уьш боцуш хӀо лаьтта букъ тӀехь цхьа а ца хилла кхин. И хьалхара дукъ хӀара бусулба дин дӀакхехьа дезаш хилар царна тӀедоьжна хилла-кх иза. Долу дуьне бусулба динах букъ тоьхна долчу хенахь, хӀара долу дуьне куфрангахь, ширкангахь, чохь луьйцуш долчу хенахь. Эс тавхьид тӀехь лаьтташ, и тавхьид дӀакхачор, и дукъ тӀедоьжна хилла-кх сахьабашна. СубхьаналлахӀ, ма атта хӀума дац иза. ХӀума доцун дела Дала хаьржина бу-кх и пайхамар сахьабаша, пайхамаран гондахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаьхьа тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.